Good day, ladies and gentlemen. Welcome to Code Switching 2020, where we teach indigenous languages. Today we continue with our speedy lessons, looking at lesson number 8, 10 words of the day. Today's words are as follow: community, setšhaba, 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 setšhaba. Culture, setšo, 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 setšo. Feelings, maikutlo, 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 maikutlo. Habit, mokgwa, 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 mokgwa. Beliefs, ditumelo, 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 ditumelo. Community development, tšwelopele ya setšhaba, tšwelopele ya setšhaba, tšwelopele ya setšhaba, tšwelopele ya setšhaba, tšwelopele ya setšhaba. Change, phetogo, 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 phetogo. Cultural wisdom, bohlale bja setšo, bohlale bja setšo, bohlale bja setšo, bohlale bja setšo, bohlale bja setšo. Group, sehlopha, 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 sehlopha. Respect, hlompho, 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 hlompho. Thank you for watching. For more videos, please go to Code Switching 2020. Thank you.